Ndeno tikulowa ku Zambia. Anthu aku Zambia ndi zoti anatitisa manyazi, malirotu mpaka nakumathamangira chaka cha mtunthu. Osanayike maliro akenso kukhala ndithu a president wa dziko ngati uyoyo. Nkhani zake iye ayisitu kumvana apa ndi apa. Ayi anthu amene wawo azitolere nchifukwa tabweresa nkhani kuti tikambepono ziwiri nditapanga address lero sizoti soti anyengerera iya. Nkhani ndionena kuti malingana ndi maliro a mtsogoleri wakale wa dziko la Zambia Edgar Lungu ndi zonena kuti akutinso pano akubanja avomereza kuti basi akangochosa zimilandu ku court ku South Africa ndiye kuti basi Edgar Lungu adzayikidwa m'manda ku Zambia ndiye kuti cha mu June umo. Mundirole tifotokoze nkhani bwinobwino kunena kuti pa 5 June 2025 dziko la Zambia linakutidwa ndi mtambo wakuda ndithu ndi zonena kuti mtsogoleri wakale wa dziko la Zambia Edgar Lungu anatisiya ku South Africa mu mzinda wa Pretoria ndoti ali ndi zaka 68 kamba kuti anadwalika. Now malinga ndi kunena kuti maliro ndikuti anachitikira ndekuti ku South Africa, amene abe munthu uja atengedwe thupi lake litengedwe ku South Africa lipite ku Zambia akayikidwe mwaulemu nthaka ya kwawo, nthaka yomwe anayitumikira ngati president wa dziko. Now what happened? Kunadzapezeka zonena kuti anthu aku Zambia anayamba kukangana. Panali ndithu kukangana pakati pa anthu aku banja la Edgar Lungu komanso anthu achipani cha Patriotic Front chimene iyeyo anachitsogolera, komanso ndiye kuti anthu akuboma omwe ndiye kuti ndi anali ngati nthawi imeneyo otsutsa nthawi imene Lungu ankalamulira dziko la Zambia. Okay, anali ku opposition nthawi imeneyo ndiye kuti achina Hakainde Hichilema yemwe akulamulira pakanali panopa. Now mkangano unali wotani? Mkangano unali wonena kuti akuti iyeyu muno wake Edgar Lungu anaona zokhoma kwambiri pansi pa mtsogoleri wa dziko la Zambia pakanali panopa kuti Hakainde Hichilema ankamukaniza kuti kaya asapite ku chipatala kaya kutero. Panali zambiri kumuzunza motere, kumubana, kummanga nyumba, zinthu zambiri. Ndi akutifanya zimenezo anthu akubanja lake ananena kuti sitikufuna uyu Hakainde Hichilema adzakhalepo pa maliro a m'bale wathu Edgar Lungu. Now Edgar Lungu angakhaletu kwa ino president wa chipani, angakhale kwa ino former president wa dziko, koma kwa ifeyo ndi munthu wonena kuti anali bambo, anali nde kuti mchimwene, anali kaya ndankolo, nde munthu ngwathuyu tikunena kuti sitikufuna awawa akakhalepa Hakainde Hichilema. Ndezi ngatheke bwanji chifukwa chonena kuti munthu kungokhala president ndeta akuyenera azayikidwe nonso pano mwaulemu mmene ma president amayikidwira m'manda. Ndiye kuti boma likuyenera lizakhalepo, asilikali ndi amene ayenera azatenge ndiye kuti china chilichonse m'manja mwawo. Ndezi zatheka bwanji kunena kuti asilikali boma likhale penepo kuyika maliro a Edgar Lungu koma president wa dziko Hakainde Hichilema asazakhalepo, automatic akuyenera azakhalepo. Akubanja akutayi ngati zili zimenezo ndiyeno ife tipanga chiganizo chonena kuti munthu iti ngomuyika ku South Africa komweko, timuyika ku South Africa sitilola zonena kuti abwerere kuchani ku dziko la Zambia. Now kunapanga process kuti amuyike mpamene ndi kuti anthu a dziko la Zambia boma achina Hakainde Hichilema anatumiza nthumwi zawo kupita ndi kuti komweko ku South Africa kuka challenge ndi kuti ku court kunoti tikutenga chiletso munthu asayikidwe kuti dziko lino la South Africa. South Africa kuja kutsegulatu mlandu mu court ndiye kuti kunali mlandu sopano. Iya kakalero kangana kumene kuja dragging each other kukana mpaka nakumafika ndiye kuti tikunena panopa ndiye kuti tikutsala pang'ono ndi miyezi yochepa chabe kuti tifike ndithu pa 5 June 2026 kutanthauza zonena kuti Edgar Lungu asanayikidwe m'manda, thupi lake likungosungidwa ku mochale ku South Africa kwa chaka ndithu cha mtunthu. Mpaka natu ngati dziko la Zambia anafika ponena kuti angovomereza kuti basi panopa tamaliza kulira, anthu apitirize zintchito zawo basi. Tamaliza kulira imfa ya amene iyi basi. Fapa ndiye tikuona ngati khoti kutitengesana. Ndakukana kumene kuchokukana pano tamangira chaka cha mtunthu tsopano kuchoka ku banja la ameneyo Edgar Lungu anena kuti basi feyo panopa tikukachotsa ndi kuti milandu yonse ku khoti.
ku South Africa. Situfunaso milandu ipitirire. Edgar Lungu thupi lake litengedwa ku South Africa abwera kunoku ku Zambia. Koma ndekuti azayikidwa pa 5 June 2026 exactly ndekuti azakhala watha ndekuti tu chaka cha mthunthu munthu asanayikidwe manda. Now nkhanitu ndi imeneyo akuti akhala ndekuti akuyikidwa m'manda pa 5 June 2026 akubanja atagonjera. I think ndekuti apapa Hakainde Hichilema akuyenera adzakhalepo, akuyenera adzapezekepo pa maliro amenewo a Edgar Lungu. This is wrong. Imwe aneba mzambo kambati asinimvera chitene cha ku Malawi tizakamba chamene chanu ichi. Imwe awantu mwatipanga imbalance. Mwatipanga imbalance maningi. Sembe mwapanga behave ngati ma Africans. Ma Africans sapanga behave so. This is not the right way of handling these issues as Africans. What we know is if we have issues, now we are talking about the burial, the death and burial. You see, in the African culture, because all of us we share one African culture. In the African culture, when a person dies, that person, the corpse, is referred to as the king. So we're going to carry the coffin and we're going for the burial. So we'll be like, okay, guys, now we want to carry our king to his resting place. That's the way we do it in the African culture. Not the way you handle this, So disrespectful, you Zambians, I know you some of you watch us here. Tilinda anthu ena ake panopa ku Zambia because YouTube imatipasa ma analytics and all the information kunena kuti anthu amene akuonerani this percentage kuchokera ku Zambia ichokera kuti, so tili ndi percentage ina yake yomwe imachoka ku Zambia imene imationera. Whatever the case is, you guys, you embarrassed us. You disrespected Edgar Lungu. You see, in the African culture, there are always conflicts. This death seems like someone has a hand in his death, so witchcraft here and there. But what do? We take our dead and we bury them in a respectful way. After burying them, that's when we come back for a meeting. All these conflicts, we fight each other after we have buried the dead in a respectful manner. You see, ku Malawi timanena kuti no nthawi yokameta kapena yokasesa ndi kumene kumakakhala milandu. Meeting imene tikuyenera ndiye kuti no kaya ndikukagwirana ufiti muzikagwirana ufiti kuti kumeneko. After inuyo ndi kuti mutakamwika munthu uja ndi kuti m'manda. That's not the right way of handling this, You disrespected the African culture. You disrespected yourself. And I don't know if you guys, you deserve respect even. What kind of politics is that? And now we're talking about everyone. We're talking about the family. And even you guys from the government. Nonsense, you see. You don't do things like that. That's not the African culture. You must sit down and hit yourself on your chest and look at how you have behaved, Have you respected this man? You're supposed to respect him at least. When you're saying, let him rest in peace. Which peace are we talking about here? When actually you are dragging, you can't even let his body be buried in a respective man. See, that's not the right way. You go ahead dragging each other to court. Guys, so embarrassing, So embarrassing, you people. And then you be sitting down. No, we are educated. No, we are enlightened. This kind of way of behaving, and then you're saying you are behaving like this, and you should be saying you are enlightened people. I don't know what to say. Makai, timafuna mene wati ngwakambirako mu chizungu. Chifukwa cha nara akamazanena kuti no iyayi sitita vechi yankhulo chanu chani angazaname. Atichititsa manyazi anthu amene wawa. Issue isi yathu iyayi. Siyoti khudza ife ofanira ku Zambia. Komabe, what is wrong is wrong. Zomwe ndizolakwika tiziziyankhula. Simungakhale pasi munthu ndikukasunga maliro ake basi mpaka na nde kuti mpaka na kumakafika mpaka na 1 year.
No, tell us what you are Nigerians. We understand in Nigeria that is okay. They do that. Come on, not here, not this southern part of Africa, not in the SADC region. We don't do this. This is wrong. It's disrespectful. You are disrespecting the dead. And you see, if we go even with the African philosophy, it says, oh, the dead are part of our community. Eh? The dead are part of our community. So we are talking about the children who are not, they are on their way, they're not yet born. We're talking about the children, the people who are around, and we're talking about the people who have gone. Oh, that is the community. But maybe Munthu, no Ubuntu. Embarrassing. No, you're so embarrassing, you guys. You should fix your ways. Find ways of solving this. Don't take politics toward, to your heart. And politics is politics, Separate yourself from politics and the Munthu inuyo ngati Munthu. You as a people, as persons, you should separate yourself from politics, Not politics should be governing your moral art, your moral. It should be your moral compass, and no morality even. What we can say from this side, I think let Edgar Lungu rest in peace. Let him find the peace that he deserves. So let him rest in peace. That's our prayers and the wishes, May he rest in peace. And I hope here there will be no one coming in to intervene again. No fights again. Bury this man. Put him in his grave in a dignified manner. Akuti.